Kandidatu ho númeru sorteiu 11, Constâncio Pinto Terus, brani kandidata an ba Prezidente Repúblika, períodu 2022 to'o 2027, tanba iha esperiénsia rasik. Segunda-feira semana ne'e, kandidatu independente Constâncio Pinto Terus hala'o nia kampaña ba dala 14 ho tipu diálogu iha suku Hoholau, postu administrativu Aileu Vila, munisípiu Aileu, loron 14 fulan Marsu tinan 2022. Kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 11, liuhusi esperiénsia rasik, kometidu hodi serví povu ho rai doben Timor, bainhira eleitu ba Prezidente Repúblika. Brani atu kandidata an, tanba ha'u iha esperiénsia rasik, ha'u-nia esperiénsia rasik. Ha'u-nia esperiénsia rasik fó forsa mai ha'u. Katak ha'u bele asume responsabilidade ne'ebé mak povu fó mai ha'u. Bainhira hili ha'u hanesan prezidente, i ha'u prontu no kometidu atu serví povu ida-ne'e, serví rai ida-ne'e. Kandidatu independente husu ba militante sira iha suku Hoholau atu fó konfiansa ba nia iha loron 19 fulan Marsu tinan 2022. Ha'u-nia mensajen ikus ba munisípiu Aileu mak ne'e, ha'u husu ba hotu-hotu atu vota ba ha'u, hanesan Aileuan, vota ba númeru 11, iha dia 19 de março tuirmai. I ida importante liu mós, maka atu mantein orden, pás, estabilidade Aileu. Ha'u hatene Aileu ema hanesan pasífiku de'it, Aileu nunka iha problema ida, mezmu ke fatin barak iha problema, Aileu ne'e la iha problema, rai ida pasífiku liu. Ha'u hanoin Aileu bele harii mós substitutu ida pás ida ne'e, para ita bele hanorin hanesan kria ambiente pás ne'e iha Timor-Leste. Entaun ne'ebé mantein nafatin ida-ne'e, ba oin, i vota ho responsabilidade, vota ba ema ne'ebé maka, se la vota ba ha'u karik, vota netik ba ema ne'ebé mak bele ukun, bele ukun. Mas se vota ba ha'u di'ak liután. Hanesan Aileuan, ha'u sei orgullu haree. Aleinde ne'e, Constâncio Pinto Terus kansela nia kampaña eleisaun prezidensiál ba dala 13 iha munisípiu Dili Hera, iha loron 13 fulan Marsu, tanba enkontru ho juventude sira iha Timor Plaza. Tuir oráriu kampaña ba dala 14 hala'o iha Ilha de Ataúro, maibé kansela hodi muda fali ba munisípiu Aileu. Kandidatu ho númeru sorteiu 11 sei kontinua hala'o fali nia kampaña iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, iha loron 15 fulan ne'e. Husi Aileu, Selviana Kae, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen. 12, 11! Viva doutór Constâncio Pinto! Viva!